Thu ni seisah mong diu ve tin, kipa thu seina phat kapeh u le. Kipa thu asei tam, mi houset nu tam kihe khan ta le. Long ho ni hou kit. Mipite ho tun pha. Hallelujah. Jani, Luka thana chu, Olympic, ke ko kan chu pi de. Kai, tu yan, kai mu thei wai tu. Kan gu, kan gu, kan gu pan ipi le awan le ta. Ipi le awan le ka ti pi le. Ka kipa be sinan le kan ke le. Thao to. Chim sana. Thaka mi lou chu sil chi lou, sil chi lou na kha khu lou, khu a lou ni lou. Hai, mo ta. Hai. Neo pi dukan. tobang message a me ti a viral sa uvin na. Hiti ho tobang ahi lou lou, akichih lou, ihet chen lou ho hi khat suhminsetna ti ham, ahilou le kilom inte ti ham, ahilou le ipi ham khat deina hiche ho hi ibol lou diuvin Pakai minin kahin tem uve nam mite. Hiche tobang thu chu, hiche lai GMFDI office muna kon le Evangelist nu Chinkholam kamchanga konin imacha phondohna um khapoi ti chu tunia nam mipiten ihet diuva Pakai mina phondohna kahin nei ahi. Jing nikho le kigotsah uvin lang, iphat nu hei nilhah program inei kit diu ahi jeh a chu kahin chai pei ding ahin. Chumasang chun jing nikho a i program diu iman di dan u hetsahna le phondohna hin nei inge kating. Chule, janlhah in jong oipi in kikhopna maicham a chun YouTube hi eiho tobanga kikhom u ahin, nasatah a itaopina ho chu Pathen in akhulung a jong lolhin tah in achal in, itaona u mu aum poi ti chu kahin seidoh nom ahin, tua jong phatah a itaopi dingin Pakai minin kahin tem uve. Pathen loupina dingin, O loupi pen ti chu hin sang e. Thangkip toh Golsai ji va hin. Kipgen, Haokip, Thangkip kei ji va hin. Ka le lo ki khel le le na te. Bet thei lou na, mun jouse ka na ki lou, kichi mo se su. Ka umna va ka le ka khel thei so ke. Ai ai na mo jong hi. Keiho ni jong nasatah a kasuboi uve ti hi. Kamin dungjuia kahin sei bou ve. Ahi chu la hi. Hung dim kiti ho na. Lunkim kiti ho, as, lum nalai, kim nalai na. As. Kasei sei kit lai le, Paul in Benjamin phunga kape na kati dan in, Haokip sangin hin. Hung dim ham Lunkim ham kani kipeng kha le na. Ngaicho phung min chu. Hung chu, dim chu. Lun chu, kim chu na. Ai, ai, Haokip Kipgen hi budget kinei tai. Amin pu dungjui in hin. Hiche jouse la hin tuni in. Ithupi pen uva. Kahin seidoh nom pi pen chun. Ipi min pu hite. Ipi min nei jong leu hen. Tunia. Pakai Jesun mi 13 ni in, hilai mun ama hung kiphong tan, keima thilha leng kahi poi, vantil gilou kahi poi, hingjing Pakai na Pathen u kahi bouve. Hallelujah. Keima Lhagao Theng, kamin keima Jesu kahi tin, akamsang tah in hung kiphong tan. Hen tu chunga hung kiphong pa hi, min dang ahipoi, min jouse lah min chungnung pen, Jesu min a hung kiphong ahi. Mi 31 Kum hi Church sunga abol khel, atoh khel jouse seldoh na dinga, na Pathen a gabel lou ahi ti kilou chu. Hiche bang hi kitoh kasa tou chu kilou. Ahi chu ama inchen bou kisem uva, a politics bol lou, i vet vet dai le bou kati, hoilai ham khat na, kichai doh gu chu na. Tu chunga hi, ahi ding pen pa Pathen in abel kha pau hi loupi. Nidang a chonset nau jat sukhel um jongle, tu chunga asukha pau hi namdamna hung hi ding ahi. Nam sepai ho, Pu PS le tohkhompi ho jouse chunga jong Pakai min kipa thu isei kit uve. Dou taute, Thadou hoi. Paite hoi hi sung uva gillouna muthim chu pai taute. Hutile inam pumpi hi damna hung. Chaga nunao chapang, hijat genthei jouse, Modi in akipoh ding. Ipi ham tile ama chu mopa ahi a chu na. Ama chang ding. Abana, Biren iti jong chu B na. B a sanu man sa na ti chu. B chu hal le kou jet hi chu. Ahi chu ama jong lenggam jong hi hal mang a Pakai in hal mang thotho ding chu. Ahi hi chu la chun Pakai in tu chungin min la min ngai pen Pu PS. Dane a bodyguard pa kan dot chu. Pu PS chu ipi tina mong mong dan ham. PS kun P kun P ko, S kun P ko dam. Ti dan sei chu kim nei mong mong ka thang a ka lu pe. P chun president, S chun Sukhojang. Hallelujah. Chai nampi u hi, nao vom i hiuvin, alim asodoh theina dinga chu, muthim ahitan, jing ni nou asodoh na dinga Pathen in Sukhojang ahin mang tai. CM pa, PM pa, eiho dinga PS ahi. Pathen in tu sunga hilai a hin nasatah a mang amansah hi. Kipah mong mong in. Adem adouna hilouva, atosotna, a-o ja thei a ka um jeh u Pa Pathen ka thang. Alou ti behseh na. Nang le kei tunia Pakai o ja thei diu ta chu. O German toh Pakai kei kou ni hanin. Vana jong chan ka koipeh lhon tai. Leiya jong mun ka peh lhon tai. Kei kipa, kei nia di bom kei ni ti chu. Sei sei le, o tahsan jouse a dinga chan ka koi. Anei jouse ni no jouse ni ka ti. Aumna chu nam pumpi diva chu keini chu namu masa han dan mo chu. Le evangelist Pu Mangboi ka mina jumna ka thuna ho jouse chu phattheina ka heipi nei tai ti le. Evangelist Pu a ding buam kiti chu ka mina na mihem chan khompi na houset na samset jumna tho jouse chu vana na go diu hi. Hallelujah. Kipa um dan dan chu. Hichun vannoi khang Adam a pat na tu khang chan a, tu khang a i pen khau hi, mi vangpha pen hi tauve. Tunin hiche hamphatna pa chu. Eiho i ha su lou ding uva. Hiche masapen a, akhatna kan sei nom in tin. Hiche khang ho lah, Mosi khang a peng ho jong hi khang vangpha ve kati. Ajeh chu Pathen loupina amit tah uvin amu uvin na. Kidang dang melchihna Pathen sempa chu amaho in. Van le leiset sempa Pathen chu amit tah uvin na. Aloupina ho chu ana khoi Mosi hi olsat um dan na. Pathen toh mai le mai ana kihoupa ahi chu. Loicha bang. Anina chapa khang a chun Jesu amatah leiya chun ahung tan, hiche khang in chun Pakai in chapa sunga, Pa chu hoiya um ham tile, Pa chu chapa sunga um ahi ti chu na. Pa chu chapa sunga ama na atoh ahi bou ve. He Pathen lhagao chu hiche tahsa, Jesu tahsa sunga chun apansah in na atong in. Hiche khang a melchihna thil kidang dang. Nikhat in isopi pa uvin, He Pa, mitcho kahi, kho kamu nom e, nangma kamu nom e, ati chu na. Ama kadih chu kiphu jeng chu. Jesu leiya alen lai khang dinga kaga hisap na, loupi dan chu. Ahile Pakai in kaloupi na dinga kasem e ati ma chu, kipa um lheh jeng. Hiche khang phat laiya Pathen ana sudam ho jouse, hiche khang a ho khang vangpha ve kati chu. Ga tamtah kasuh uva Pathen, kalah uva chamna, ngailutna kipana, alen thina ding. Isakhupa chu inam pumpiu hi ansalva ding ahi. Chun athu asah la ho jong oimo pouvin. Jong oimo pouvin. Ajeh chu Pathen atoh mun mun a kipa be to. Ani chun mai mun a katao ding ngai le, ni kasei ding amasapen in Michael kachunga aume ti kagel masa. Tina kibol hi, tao dinga hung hi na. Taona lam hi kasei sei jingin, adindoh phat a lou che ding. Athum hi mo na, akisei jing. Taona hung hi jing, taona ha focus u te kati ti na. Taona item a kibol chu, kei item a chu thum beh, li beh, katao man tei tei ding a chu, ama item a kisei ding chu. Chu thu lam chu akibol sei jingin taona lam hi akitao na jing na hi. Hia chu, taona hung man, um tabang lou vang, um jeh a chu, tunia Pastor Thangneo, thil jouse ijakai hin themsuh kei ding. Jeremiah bung 31 chang 3na. Keiman nangma hi guitan louva kalungset jing nahi. Guitan louva eingailu pau, i Pau Pathen eingansei dungjui uva. Ni 87 hinna, guitan lou hila nampi ngailut nau, Pathen ingailut nau, tansah lou hel dinga. Tusuna jong hilai muna mi kikhom thei jiuvin, eingailu pau i Pau Pathen loupina chang hen lang, anina taona dinga panla jouse tuni chan geiya pon lou hela ngailutna neitah in kasun jing jiuvin, chomcheh uva Pakai Jesu min in kipa thu isei uvin. Inu Nemin, kei pa kachan ding tumtum na dan ga tia koi pi ji le. Ding ahi thu ka sei ta ta le in, Pathen loupina dingin, chonsetna kicha louva, mulpho ding joh kicha ti chu, Pathen loupina dingin kicha ni. Pathen u jing hen Pa. Gal laiya lungmong a, hitabang phat sao pipi kichol a, imacha umlou a gal lou banga aum ji hi, nangma thilgon ahi ti kamu chen uvin namin theng kathangvah uve. Ichan gei hin puitu, na o kajah theina teitei diuva, ngailutna sangpen a eikou ka Pathen u nahi jeh in namin theng kahin thangvah uve. Tuni boina umlouvin, katao khom kit thei uvin kanam uva dingin, ka program teho boina umlou hile nomtah in nangman neijahpi uve ti kahe uvin. Ka phat teho kitup tah a chai thei dinga kamtah jal un kabonchauvin kipa thu kahin sei uve. Mihing kahi uvin, kakimanchahna sung uva kakhelna um khah le neingaidam uvin lang. Nilhah teng jongle nalungsetna loupi tah koima nam chang nom a chang jou lou, koima nam chang lou, chang kha lou. Nangma vilna loupi tah kachan diu phat kinem in kangah uvin. Boina umlou hela kabonchauva kahinkho neihuibit peh uva, kipa thanom a, nangma vilna lamto thei ding le kipa khom thei cheh dingin kahinnau kaphat ho nakhut a kahin vopsah uvin ahi. Kabonchauva gam le nam, kanampi uva dinga kataona ho, kakhelnau ngaidam a, kathumnau adol cheh a phatthei eiboh peh diuvin, eihuhhingpu Nazareth Jesu Christa mina kahung tao khom u ahi. Amen. Amen. Nilhah na hin, pung 6 hi a, pung 4 dunga seat ana full mai thei tan na. Hichan a kihe u te. Plastic kipo thei tin, kipo kit u tin. Taokhomna hung pang ho jouse chunga kipa thu isei uvin, Pathen in nabonchauvin phatthei naboh hen.